cruz, tú nos salvarás. Victoria, tú reinarás. Oh cruz, tú nos salvarás. El Verbo en ti clavado, muriendo nos rescató. De ti, Madero Santo, nos viene la redención. Victoria, tú reinarás. Oh cruz, tú nos salvarás. Victoria, tú reinarás. Oh cruz, tú nos salvarás. Queremos invitarlos para que en este día 3 de mayo, celebración de la Santa Cruz, oremos por todas las intenciones de nuestras familias, por las personas que se han encomendado a nuestra oración, especialmente por los enfermos, los que sufren en estos momentos de prueba, de dolor, por los que están en su hora de agonía, por los privados de la libertad, por aquellos hermanos nuestros que han sido marginados en nuestra sociedad, por las intenciones de la Iglesia en el mundo, por el Santo Padre, por nuestro obispo José Alejandro, por los sacerdotes en este domingo, Día del Buen Pastor. Unámonos a la cruz de Jesús, unámonos a este misterio santo. Desde el lugar donde te encuentras, allí en tu hogar, en tu trabajo, pídele al Señor de todo corazón por esta intención particular. En especial, dale gracias por todo lo que te ha concedido. Pidámosle nos siga fortaleciendo en este encuentro con Él. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy. Me pesa de todo corazón porque con ellos he ofendido a Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar. Confío en que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Vamos a ofrecer este rezo en la oración de piedad popular, la oración a la Santa Cruz. Dios Todopoderoso, que habéis sufrido la muerte en el árbol particular por todos mis pecados, ven conmigo. Santa Cruz de Jesucristo, tened piedad de nosotros. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí toda arma cortante. Santa Cruz de Jesucristo, vierte sobre mí todo bien. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo mal. Santa Cruz de Jesucristo, procuradme la salud. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo atentado de muerte. Santa Cruz de Jesucristo, guardadme de accidentes corporales y temporales, y que yo adore la Santa Cruz de Jesucristo para siempre. Jesucristo de Nazaret, crucificado, tened piedad de mí por todos los siglos de los siglos. Haced que el vencible espíritu maligno se aparte de mí. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso,
donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre, Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús para siempre,
Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús
y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Abraza la cruz y en ella abraza a Jesús para que terminen las tinieblas y así amanezca la luz. Abraza la cruz y en ella abraza a Jesús para que terminen las tinieblas y así amanezca la luz. Tu dolor destruye, tu soledad acaba contigo, mas si los abrazas como cruz, te llevan a la resurrección. Abraza la cruz y en ella abraza a Jesús para que terminen las tinieblas y así amanezca la luz. Dios Todopoderoso, que habéis sufrido la muerte en el árbol particular por todos mis pecados, ven conmigo. Santa Cruz de Jesucristo, tened piedad de nosotros. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí toda arma cortante. Santa Cruz de Jesucristo, vierte sobre mí todo bien. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo mal. Santa Cruz de Jesucristo, procuradme la salud. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo atentado de muerte. Santa Cruz de Jesucristo, guardadme de accidentes corporales y temporales, y que yo adore la Santa Cruz de Jesucristo para siempre. Jesucristo de Nazaret, crucificado, tened piedad de mí por todos los siglos. Haced que el vencible espíritu maligno se aparte de mí. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida, Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme.
Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Cruz bendita, estandarte victorioso, donde mi Jesús glorioso venció la muerte maldita, por cuya causa y razón, si el demonio me viniere a perturbar a la hora de la muerte, le diré que no hay lugar, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces Jesús. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, Jesús para siempre. Jesús, Jesús en la vida. Jesús, Jesús en la muerte. Dulce Jesús, sed mi Jesús y salvadme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor.
A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, Señor. Toma mi vida, la pongo a los pies de la cruz. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, Señor. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. A los pies de la cruz, a los pies de la cruz, yo quiero poner mi vida. Poner mi vida. Vamos a culminar este rito, esta oración y ejercicio de piedad popular a la Santa Cruz con la oración que el Señor hoy nos permite poder celebrar. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos que por tu Santa Cruz redimiste al mundo. Hagámosla juntos desde nuestros hogares, desde los lugares donde estemos. Dios Todopoderoso, que habéis sufrido la muerte en el árbol particular por todos mis pecados, ven conmigo.
Santa Cruz de Jesucristo, tened piedad de nosotros. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí toda arma cortante. Santa Cruz de Jesucristo, vierte sobre mí todo bien. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo mal. Santa Cruz de Jesucristo, procuradme la salud. Santa Cruz de Jesucristo, apartad de mí todo atentado de muerte. Santa Cruz de Jesucristo, guardadme de accidentes corporales y temporales, y que yo adore la Santa Cruz de Jesucristo para siempre. Jesucristo de Nazaret crucificado, ten piedad de nosotros siempre. Haced que el vencible espíritu maligno se aparte de nosotros. Amén. Vamos en este momento a hacer la bendición de las cruces que cada uno de ustedes tiene allí en su hogar. Si estás allí al lado de la cruz, vamos con piedad y devoción a hacer la bendición. Estas cruces, objetos piadosos que tienen allí para la bendición, muestran cada uno a su manera su fe, ya que nos sirve para recordar el amor de nuestro Señor, para aumentar la confianza en la ayuda de la Santísima Virgen María, de San José y de los santos. Al pedir en esta tarde la bendición del Señor sobre esta cruz, lo que hemos de procurar ante todo es dar testimonio de vida cristiana que de nosotros exige el uso de estos objetos. Cerremos nuestros ojos un momento y oremos a Dios por esa necesidad particular. Oremos. Bendito sea, Señor, fuente y origen de toda bendición, que te complaces en la piedad sincera de tus fieles. Te pedimos que atiendas a los deseos de tus servidores y les concedas que, guiados y llevando consigo este signo de fe y de piedad, la Santa Cruz, se esfuercen por irse transformando en la imagen de tu Hijo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Un saludo muy especial a todas las personas que se han conectado con nosotros a través de estos medios digitales, hoy en la celebración de la Santa Cruz, en este 3 de mayo, cuarto domingo del tiempo pascual, día también, jornada de oración, en la 57ª jornada de oración, limosna mundial de oración por las vocaciones sacerdotales, religiosas y misioneras de la Iglesia. Queremos agradecer a todos y cada uno de ustedes quienes nos acompañan. No olviden, si tienen allí su altar con la Santa Cruz, de enviar sus fotos a través de estos medios digitales, de este canal, de la página, la parroquia de la Sagrada Familia. Hemos realizado ya la bendición. Que Dios los acompañe, que Dios los bendiga siempre. El Señor esté con ustedes. Espíritu. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y les acompañe siempre. Amén. En el nombre del Señor, pueden quedar en paz. Demos gracias a Dios.